Belai kheno tungphlajak tabuk Sodor Pekuarjora Jormojoy Nogor ni constituency ni bisingo BJP bai Tipra Motha ni bisingo swprak laimani koktwma sokphaikha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha BJP ni malkhung duita swbaijakha hwnwi. Tai Takarjala PS ni malkhung khungsabo swbaijakha hwnwi koktwma sokphaikha. Patimung thaio naimwthang rokbo thangwi sokphaikha. Candidate Maji Debbarma camping khai tongphuruno o patimung wngo hwnwi koktwma sokphaikha. ADC chongbari tabuk belaino tungphlajak. Chongbari tai bisi kwrwikha yago, tabuk belaino mar wngwi tongkha. Candidate Maji tabuk sudoro tei mungsa phano kok sayakho. Naitongdi khapangni takhuk tei bukhuk song Kubui Langma TV. Hambai. O je ghotna wngmani, obo saboni netritwo wng ba, abo tamo wng? Tini dukhor bisoi abo. Borok je chwng je tini oro. Jotono chwng joto party no chwng chini daityo nao jotono chwng jani ja khalainai chwng shanti shrinkhola twinai chwng tini oro dukhor khai phaimani. Obo ya khaina phaimani loge o chwng hasa haibya ko para o. Para hapmani sigang chwng koyekjon borokno naisingwi tongmani. A naisingwi tongwi kok chalai tongmani bo biyang twi hapnai hinwi. Mulajimo koyekjon habwi phaikha chwng yang o tabuk Santi Bazar. Aro hapnani hinwi chwng khe matho aro khe chini party office tongo. O party office gana o khe chwng ekta alochona khai tongthai biyang twi hapma chano. Hai hinwi no chwng alap khai tongthani borok biyangni phaiwi no dui tinjon phaiwi no alap pathiri rwkha. Rwkha emon je bukha bongno gari to kwrwi khano. Cycle bo borok bo, plus norok nukha na je tasingo a driver ni obosta. Ta phone bini abo kas wngwi nai rajak bai tongkha. To omo hai khe hwnkhe tini o Motha chwng dol hwnwi mano chwng tamo hinwi hwnkhe oro jehetu Motha chwngno hapna rwya chwng abo sai mai tongo. Hwnkhe norok tini je chwngno thansa hwnwi nai je Pradyot Kishore sao thansa le sabo tong tabuk. Chini borok se chwng thansa wng mangra ya. Oro je kuno MLA ya, MC, MDC chakhe ba oro jidi khe chini borok no jidi nai bele. Aro to wansa jidi ya bele. O jaga thansa wngkha ba, thansa ni kok tam tongkha o jaga o. Chwng naio obono chwng ninda khaio. Je sabo khlaikha chwng bono arrest khainani wngthung. Chwng obono yakaya, chwng oro theke chwng oro to chini party office o chwng janokha. Aboni pore chwng joto twi bono arrest khaiya sak poito chwng bono kaham khe tongmani chwng bono riya. Aswk jora tino thakur bukhuk rok jara oro voter rok tongnai norok chinta khalai di. Thansa naiya borok, borok nijini bagwi simi si naio. Tripura no ADC no hamkraini bagwi borok naiya. Aswk jani kok.